Уӕвгӕ скъолаты ма сывӕллӕтты кӕд исты ӕгъдауӕй бахъахъхъӕнӕн ис, уӕд уӕд сӕ бинонты хсӕн цытӕ цӕуы, уый зын зӕгъӕн у. Абон ӕгас республикӕ фегуыллӕг ис, интернеты адӕм цы видеоӕрмӕг апарахат кодтой, уымӕй. Цӕвиттон, кӕд искуы ӕнахъом тамакодымӕг никуы федтат, уӕд ӕрбакӕсут. Ацы кадртӕ кӕм, кӕд ӕмӕ чи систа, уый бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ сӕ зӕрдӕ кӕй ныккӕрзы, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Фӕскадры цы хистӕртӕ уыдис, уыдон бавдӕлдысты ӕмӕ сывӕллоны къухы тамако ныссагътой. Сабийыл йӕ асмӕ гӕсгӕ ӕртӕ азы дӕр нӕма цӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ куыд арӕхстджынӕй пъӕртт кӕны, уый бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Фыццаг хатт ын нӕу ӕнӕмӕнг. Хуыфгӕ дзы нӕ кӕны, уый фаг нӕу, фӕлӕ ма йӕ цӕсгом дӕр уӕлдай ӕнцъылд нӕ фӕци. Ӕцӕг лӕгау йе ртхутӕг ӕрцӕгъдынмӕ дӕр уӕдӕ хорз арӕхсы. Уӕдӕ йӕ ӕнаккаг ныхӕстӕ кӕныныл дӕр хорз сахуыр кодтой. Зӕды хуызӕн лӕппуйӕ йӕ бинонтӕ афонӕй раздӕр къулбадӕг цӕмӕн аразынц, уый та рӕстуд адӕймаджы сӕр нӕ ахсы. Йе нӕниздзинад ын цӕмӕн къахыр кӕнынц, уымӕн дӕр хӕйрӕг йӕ зонӕг. Раст Къостайы загъдау, цы уыдзӕн нӕ фидӕн нӕ фӕстаг, афтӕ рауад. Диссаг куыд нӕу, фӕлӕ не сфӕлдыстадон къордӕн абон бантыст, сывӕллоны къухы тамако чи ныссагъта, уыцы адӕймагимӕ аныхас кӕнын. Цы зӕгъы, уымӕ байхъусут. Кӕмдӕр бадты бадтӕн иу ран. Ссод мӕ хӕрӕфырттӕм ӕрбацыдтӕн. Мӕ ну дылы ми бакодтон, нозтджынтӕн мӕ дылы ми бакодтон, мӕ тамако радтон. Йӕ мад мӕ фыд хӕдзары нӕ уыдысты. Афтӕ рауади хабар. Республикӕйы прокуратурӕ ацы хабармӕ ӕвӕстиатӕй йӕ хъус ӕрдардта ӕмӕ куыннӕ, хӕлд ӕрцыдысты цалдӕр закъоны. Нымад у, социалон хызты чысыл тамакодымӕгимӕ видео цы комментаритӕ райста, уый дӕр. Ацы сахатмӕ нӕ къухы бафтыд прокуратурӕйы ахаст бамбарын. Чысыл раздӕр нӕм ӕрбарвыстой пресс-службӕйы хъусынгӕнинаг Табуафси. Прокуратурӕ йе ргом аздахдзӕн, сабийӕн тамако чи дымын кодта, уыдонмӕ. Ахӕм хӕс йӕ дӕлбар кусджытӕн радта республикӕйы прокурор Владимир Векшин. Барад ӕххӕст кӕнынмӕ цӕстдарджытӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕной, ӕнахъом сабийы царды ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны тыххӕй закъонад куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Хъуамӕ ӕркӕсой бинонты социалон ӕгъдауӕй ӕххӕстдзинадмӕ дӕр. Уый фӕстӕ прокуратурӕ раиртасдзӕн, барадон ӕгъдауӕй сывӕллоны ныййарджытӕ сӕ хӕстӕм цы цӕстӕй кӕсынц, уый. Барады кусджытӕ ма аргъ скӕндзысты социалон службӕты куыстӕн, афойнадыл тӕссаг уавӕры уӕвӕг сывӕллӕтты кӕй нӕ раиртӕстой, уымӕн.